simfumane kusinandazi ke inkosazana kwela cala indoni yam ithi ayindiboni ndiyambona mna phaa umhle kamhle mntakatata ndiyakuxelela sobe sincokola nabo ke khumbula uba ngaba sake sanaye ke urachel ke yintombi wena apho intombi yenkciyo enesikolo sakhe ke apho khona kufundiswa abantwana abangamantombi ngohlobo lokuziphatha yonke ke loo micimbi sobe siyigwadla ke apha enkqubeni phulaphula efukani community radio molo matoku molweni futhi. Yes, hayi mandikunika ithuba uzazise ngohlobo ozazisa ngalo ngohlobo ongena ngalo emoyeni. Enkosi futhi wam. Iinqawe maziqhume emaxhagweni, imixakatho mayizinze emagxeni. Ligqiyazana eliqabela induli neentsaba namaxethuka. Ndiphethe amaqaqa kuba kaloku ndiyifunxa ndayimfifithi mfunxayo ndifunxa amasiko nezithethe zakuthi. Nto zikaXhosa apha iinkonde neenkondekazi zazo zahlala phantsi zagqiba kolokuba ngurachel elabadala ndingumpela ngumamtoku ke mna ke unconde neentshaba ngenamenzanto ke phofu obulawo obutsolo bentonga ngumtshana phakobhayi okhetshe inyaka emnyama ecandisiziba omsuthukazi isizukulwana kaloku phakomxwerha ogxarha osiyoyoyo omahlahlana ihlahle lajola pheshwa kumlambo lazo lasala umrhuqo ndiphuma kwidolophu yaseSterkspruit kwisithili saseheshele kwilali yakwaNkupane phantsi kwenkosi utata uNkupane umkwenango kwakhe ngendimkhahlela nto nje kaXhosa ibhinqa alikhahleli kananjalo nobuntombi bam abundivumeli ndiyintombi nto ndiyindoni ndiyintando neqhaya yaseAfrika onkaba neengcambu zangela kumhlaba waseAfrika ndiyathengisa ukunyaniseka nokuthembeka kwesizwe sam ndiyikumkanikazi yesizwe samaXhosa ndimela amaXhosa ngelo ke ndiyabhobhothisa kubaphulaphuli bevukani FM nakuwe msasazi yenkosi. Madoda siyabulela watsho kamandi kweliya icala lingaphaya ngobatoku lo ndiyakuxelela sele phulaphula ezazisile ugqibile ngohlobo azazise ngalo silinde ikumkani yakho ke ngoku uba ngaba nayo sibe kanti sinayo kweliya icala lingapha. Ndiyacela ke phambi koba sibe kanti siyatyatyadula uya kuphinda undilinde nje olo hlobo ndikhangele nje intwanana nengoma bamsuka apho ngokuqinisekileyo ndizobe sendibuya naye kwelaa cala lingaphaya uInga khona ukuze soncokolani basesonke ngalo mcimbi siwuzeleyo. Uyakubamba njalo ke ndijonge nje intwanana nengoma ndiyibone uba ngaba sobe siyifumana kubani. Masibambe uvitsho esithi naba bantu abazalana nam zandinicele that bakho sure. Hayi singena ngayo ke besithubini. Yes, siyibambe ibambe mnqongo. Ndiyaqonda uba ngaba sele ndinaye kweli icala iking yam phaa kwelaa cala lingaphaya sincame ke sabe siyikhangela ngolunye uhlobo mphulaphuli wevukani community radio kuloo ndawo uphulaphule ukuyo. Besele ndiyitshayelele ke incoko yam ndathi ndihleli kwakunye noInga Mkalali kwakunye norachel Mpela bona ke bachongiwe uba ngaba ibe ngumiste kwakunye nomiss Indoni Xhosa mphulaphula evukani community radio baya kusicacisela banzi ke sele zazisile ke inkosazana phaa kweliya icala
lingaphaya make siye kwikumgani pha siyibone uba ngaba siyayifumana na. Mntaka Mkhalali mandikunike ithuba lokuba ngaba ungene mani mntakwethu uzibulisele kubaphulaphuli bevukani community radio ngokohlobo obulisa ngayo xa ungena uyayazi camakho. Man, ithuba challenge ndibulele kwemsasazi wami ndibulise nakubaphulaphuli bonke bevukani FM. Ndibulise man, ithuba kwemsasazi wami ndibulele ngethuba othe wanika lona, ndibulise kubo bonke abasasazi abaphulaphuli bevukani FM. Sizavakala izinto madoda kuba kaloku ndingqisa ndihamba sendingqise ndigquse ndigqusalaze kuba kaloku sendingqise ndigqise ndigqusalaze hlobo umntombi enqele impilo bayize lo mama bendembelela kuba kaloku zingasezini inkomo azitye bangaziteketeke zifanele ilali phela sezithi kumfazi nendoda ezeli intombi nali soko. Ukwenze njalo ndiyabhotisa ama-Afrika amashe ndisikele nkobi igama ngu-Inga elokhoko ngumkhalali. Ngingumthungu malungu ugingisa umnqobo umdlulu ucebisa indlovu uphinde ekhaya ukusembalithi ungavunzi uthambo lenqili kube likaxam lisisifehlefehle zibuya benyatho ukuthi kusongwa bethu sokuluka ihlubele iinzipho zemadoda ndingumzukulwana kokujoloba kuzohleleshe usobhatsha umalandela zintombi sithi omalandela zintombi sithi ndizeke sezimele kaloku kubomjoli zinkosi ndingumthana phaa kodlamini ozizofakathi onxuso njokweni ongcubene boya olamyeni omthathelo gugula amagwala izamnyama neenkomo zawo ezimaqatha mhlophe ngokuwela inkonja nethukela ndingumzukulwana phaa kosikhosana omtingo onovaphi onogramasi onokhaba intshece omfika mhlanga ndiphuma ke kwiphondo lempuma koloni kwidolophu yaseNgqamakwe kwilali yasehlabeni phantsi kwenkosi utata ubheka izulu kangusa kodwa naye khothama phantsi kobukumkani besizwe samaXhosa. Ukwenze njalo ndiyabulisa kwam. Camakho Ndlovu, camakho mani masibulele kakhulu nawe ngexesha lakho. Ixatho lithathileyo loba ngaba nibe kunye nathi apha enkqubeni. Selikhona ke inkosazana yakho kwelaa cala lingaphaya nayo. Siyawuncokolani ke kube mandi siye pha kwintsimbi yethoba. Ndiyafuna ke siqale apha kuwe Matoku, masiqala apha kuwe Matoku. Ukuze nibe kanti ngoku nilapha sele nichongiwe into yokuba ngaba niyomela isizwe samaXhosa njengoba ngaba nezindoni zalapha kwaXhosa, isuka phi le nto kuqala? Kasinike nje ibuyela mva apha kuwe Rachel Mpela ukuba ngaba xa kuthethwa ngawe, ngoba bendike ndayenza intshayelelo ngawe ndisithi uba hayi Indoni le intombi mntanam ndiyakuxelela. Ndiyafuna ke usinike yonke loo nto uba ngaba isuka phi loo nto kwaye ke nokuzinza kwakho kuhamba ngoluphi na uhlobo ube kanti uzofikelela kwesi sigaba selukuso ngoku. Enkosi bhuti ngombuzo wakho. Bhuti wam Indoni ndasoloko ndiyibona kumabonakude ndiqonda uba kowu nam ngenye imini ndiyanqwenela ukufana nezi ntombi kuba kaloku yayinqunguphele kweli cala lethu. Ndaye ndafumana ke bhuti wam lokuba ndikwazi ukufumana i-application form ndi-aplaye ndiqonda uba andinalo nethemba bhuti wam uba ndizawuthathwa kuba kaloku ndingulowo ophuma mhlawumbi elalini, so bendingayiqondi into yoba zizinto zomntu wonke nawuphi na ubani angakwazi ufikelela. Nda-aplaya ke bhuti wam. Lahamba ke ixesha kuba ndikhule ndingumntana ondwebileyo aye andibuze koomama kwixesha yintombi iqonda le nto iyahlolwa phaya. Ndibe ndiqonda uba hayi bhuti wam ndiyayiqonda kodwa zange ndahlolwa. So ndaye ndangenela ke bhuti wam kunyaka ka-2022 ikhempu yayiseCoffee lo nyaka ne-competition ndayingenela. Kathiwa xa kufika phaa iintombi ezizawuhlolwa mazize ngapha. Yeyi bhuti wam ndabe ndiqonda uba ndiyazazi uba ndiyintombi nto kodwa zange ndahlolwa oko yandim. Uqala kwam ke bhuti ukuhamba ndaqala 2022 ndahlolwa ndahloleka ndabeka ichaphaza apha ibunzi elichaza i-purity. Yho bhuti wam ndandonwabe kakhulu. Okulapho ndaqonda uba not wonke umntu uyawukwazi ukufikelela engakumbi apha elalini yam. Ndaye ndaqulunqa umbutho obizwa ngoba yiBuyambo Yamatshitshi Foundation ndaqhuba ndiqokelela nabantwana bazintombi. Ndingenele njalo ke bhuti wam kunyaka ka-2022 andaphumelela kwi-Indoni. Ndaqonda uba ndiyayifuna bhuti wam phinde kakhona. Ndaphinde nangenela kunyaka ophelileyo andaphumelela bhuti. Ndikwahamba noInga xa singenela sibabini, xa singaphumeleli siphumeleli sibabini. Saphinda ke bhuti wam nyaka ka-2024 ikhempu ibiseTsomo apho ndiye ndaphumelela, nto leyo bhuti wam ekhuthazayo uba apha ebomini awuncami, umzingisi akanashwa.
Indoni Cultural South Africa Xhosa Queen for 2024 to 2025. Sasazi, enkosi. Wow. Alright, injalo sizawubuya. Inga ndiyafuna uva man wena sowude ube kanti utsho ke uMatogo ukuthi hayi oko benihamba yonke le ndlela xa nisiwa niwa nobabini ngoku naku niphumelele ngonifikelele kweli nqanaba nikulo. Wena kakusithatha usibeke Inga ngeyakho indlela ube kanti uzofikelela apha isuka phi yonke le nto mntakwethu? Mandiphinde ndibulele kakhulu umsasazi wam. Indoni ndiqale ukuyithanda ngonyaka ka-2019. Mhlawumbi ndiyibukele kumabonakude. Nalapho kuyabuka Inga ibuya nentombi yaseBathenzini uSisi Akho kwavuma. Kulapho uthando lwento edibene nendoni kumlaqala lwantshula ndanesisakalelo ndayithanda lento kuba ke mna ndihleli ndingumntu oyiphilayo nto inothando kwinto edibene nenkcubeko. Kulapho ke ndaqala ukwenza uphando ndifundisisa ubana ukuze nam ndibe kulaa ndawo ndinyathele elaa qonga ngoba ndandisithi xa ndibabukele ndizibone nam ngenye imini ndinyathele kwelaa qonga ndizixela ndizibonga. Kulapho ke ndiqalise uphando lam ndafumanisa ubana hayi apha kuya-aplaywa. Ndaqalisa ke ukuzama ndi-aplaya, ndiqalile uaplaya ngonyaka ka-2021. Nalapho ke kuaplaya kwakho kwaye kwaphela esithubeni andakwazi ube ndiyathathwa. Kodwa andiphelanga mandla, ndiphindile nda-aplaya ngonyaka ka-2022. Nalapho ke kuthe ebunzimeni ndade ndabe ndiyathathwa. Uhambo lwam ke lwendoni luqalile ngo-2022 nangoko ke isitsho ikumkanikazi yam ubana singenile ndangenela. Kwaye ke ukungenela kwam ndandiqala ukuma phakathi kwabantu abaninzi ndithethe kuba mna andifani nekumkanikazi yam ndingumntu onentloni. Awundwebanga njengaye. Abantu. Ngoko ke ndithe ke xa ndifika endonini ndafumanisa ubana hayi mani kule ndoni siyonwaba kule ndoni, siyafunda kule ndoni ngoba indoni sisikolo apho esicebisa umntana omtsha simfundisa kwaye sikuxelela indoni sisikolo apho esikuxelela into yobana ngezandla zakho unako ukuphila. Kwaye ke endonini ndifundile ukubana akho nto ibaluleke njengathi xa ungumntu ukwazi iingcambu zakho, wazi umnombo wakho ngoba kubalulekile ukwazi apho usuka khona ukuze wazi apho uya khona. Ya, yazi ke wena Ndlovu, umaxa bendizawubuza umbuzo othi uba ngaba ingakumbi thina bantu batsha uye ufumaniseke uba ngaba yinto esingayikhathalelanga into yenkcubeko yethu nobuthina ukuba ngaba sithini. Bendizawubuza kumbuzo othi apha kuwe, kubaluleke ngantoni ukuzazi kwaye kubaluleke ngantoni into yokuba ngaba uyilandele inkcubeko yakho, kodwa kutshilo wathi kubalulekile uba ngaba uzazi apho usuka khona ukuze ube kanti uyazazi apho uya khona. Ye Matogo, kakundipha ukuze ube kanti uyangenela indoni lena kuze nibe kanti nina sele nikweli nqanaba ngoku, zintoni ezikhangelwayo nide nibe kanti senikule ndawo nikuyo? Kujongwa ntoni ukuze ube kanti uyangenelela ube kanti kule ndawo kuyo ngoku? Enkosi bhuti wam, njengoko ikumkani yam seyitshilo bhuti uba funeka ube ngumntu onebhongo neqhayiya ngenkcubeko yakho, umntu owaziyo umnombo wakho, ube ngumntu ofuna uphando, uzibuze uba ndisuka phi mna, oompela ngobani, ngobani, kwenzeke ntoni mandulo phaya. Ube ngumntu bhuti wam okwazi uziva, ube seqongeni. Xa uqonda uba ndiseqongeni ndiqabela iqonga, wonke ubani okujongileyo akwazi ukukhuthazeka bhuti wam. Xa uthetha ngobuntombi bakho bhuti wam, wonke ubani obukelayo aqomba nam ndiyarhalela, ufana noSisi Rachel, nam ndiyarhalela ngenye imini bhuti wam. Kuye kujongeke bhuti wam umntu ozileyo, umntu onesibindi bhuti wam, umntu okwaziyo ukuma kwaye umntu onomqolo bhuti wam. Kwakho madoda, injalo ke mphulaphuli wevukani comterator ndikunye apha kweli icala lingapha no-Inga kwakunye no-Rachel Kampela bona ke bachongiwe phaa kweliya icala lingaphaya kwi-Indoni kumkani ke kwakunye nekumkanikazi apha ku-2024 bazokusinika ke neenkcukacha ezithe vetshe uba ngaba wonke lo mcimbi ingaba uzowudinga inkxaso yenu baphulaphula okanye kuyawuthini yonke lo micimbi
mcimbi. Kodwa ke na uba ngabe una umbuzo andikuvalelanga ngaphandle mphulaphuli, zikhona inombolo zethu zomnxeba ngu-073 849 1740 073 849 1740. Undibambe emnxebeni, kungenjalo uyawushiya nje ushicilelo lwakho le-voice note uthethe nale kumkani kunye nekumkanikazi kweli cala lingapha. Ungasifumana ke nakuleya inombolo ingu-072 514 5381. Sikuve into yokuba ngaba wena kwelakho icala ungena usithini na ukhona ekhaya. Ndiyafuna ke Inga ukuva uba ngaba kuye kuthiweni njengoko ke beningenele olukhuphiswano. Ndiyaqonda uba ngaba iqale apha ephondweni, ndiye ndayibona ke into yoba ngaba niyawube niyibambele ngaphaya KwaZulu-Natal e-KZN. Ngoku ndiyafuna uqonda uba ngaba kuye kuthiweni niye nibe bangaphi, ukhethwa njani oyena mgqatso oqondayo uba ngaba lo ngoyena olungeleyo into yokuba ngaba angayomela isizwe samaXhosa njengekumkani kwakunye nekumkanikazi. Niye nibe bangaphi phaa? Enkosi kakhulu bhuti wam, mandithengibulise mathinde ndibulele kwakhona. Siye sithi bhuti wam xa sikhetha nanjengoko kuthi phambi kokubana kuqalise ukhetho kuqale kubekho iiklasi apho sichithiswa khona ke sixelelwa, sinikwa ulwazi kwaye siqeqeshwa khona ukuze athi lo uze ukwazileyo ukuphumelela, okwaziweyo nokuchongwa, akwazi uba asimele kakuhle isizwe. Ngoba kaloku bhuti wam simele isizwe, futhi simele isizwe esikhulu, isizwe samaXhosa. Bhuti wam, wonke umntu ongeneleyo, wonke umntu othi aye endonini uba nalo igunya okanye uselungelweni lokubana angayingenela ikhompetishini. Siyana ngotyefezo ke phana ke kwikhompetishini, kulapho ke kwikhompetishini ushiya nomama ukondla, kulapho ke umntu agajela ngazo zonke nazo ushiyane ukophuka ke bhuti wam. Kube ngabo ke ngoku abantu abakhethiweyo okanye abantu kuthiwa ziijaji abakhethayo nabajongayo yena kufanelekileyo uba bambonayo ubana unokwazi ukubana xa emele isizwe samaXhosa abuye nentshinga. Kona bhuti wam, wonke umntu ozikathendileyo iiklasi zendoni unalo ilungelo loba angayingenela ikhompetishini, futhi uyayingenela ikhompetishini. Uhlukane apho ke bhuti wam. Shiyana ngotyefeza, ndikuvile mna. Njalo ke mphulaphula evukani community radio 073 849 1740 073 849 1740. Ngumnxeba kongenjalo ushiye nje i-voice note yakho, sikuve into yokuba ngaba wena ungena uthini na, ungabomeleza wakhuthaze kanye nombuzo nje onawo. Siyafumaneka nakuleya inombolo ingu-072 514 5381. ungene sive ngaba ithini imicimbi yakho. Ukusukela ngoku ke ngoku ithini into niya kwi-final ngoku, zii-final ngoku eziniya kuzo olukhuphiswano niya kulo, ithini imicimbi, kwenziwa ntoni, iba ziijaji ezisele nizikhankanyile eziye zibone uba ngaba ngubani olungeleyo uba ngaba ngaphumelela, okanye kuyavotwa nje kanisithele thuphe ngeenkcukacha zithe vetshe ngaloo micimbi? Ungaqala. Yes, ungeza Inga. Okay, kakhulu. Okwangoku kuyavotwa ngoku, ndingathi bhuti wam zohluliwe ezi zinto. Kuyavotwa ngoku, kodwa apha kwivoti othe wawanevoti ezininzi uyachongwa abe yi-face of Indoni, lento sithi bubuso okanye lento sithi impilo yesininzi, wothe wathandwa kakhulu ke lowo. Kodwa noxa kunjalo sizawuthi ke ngoku xa sifika edebheni ke ngoku ngomhla we-14 kuDisemba uzawube ke apho kukho amagqibela kankqoyi. Kulapho ke apho kuba kwijaji kube kukhuphiswano phakathi kwezi zizwe zilishumi elinesibini. Lapho kuba kwijaji kujongwe ke ngoku oyena mntu othe xa eseqongeni ozithuthe kwavakala, nekubonakalayo ke ukubana angakwazi ukubana isicoco sikaMr Cultural South Africa angasiphatha kakuhle, asimele kakuhle, asirepresente kakuhle. Hey, esi sicwecwe ke ngoku xa sele nisifumene
andiyazi ke anika sifumane nina nizobe niyaqala uba ngaba nisifumene, kodwa ke ndifuna uqonda, ndiyaqonda uba ngaba ulwazi noba ninalo okanye lisenixelela emveni koba niye naphumelela ngesingesi kuthiwa zii-task, kuye kuthiweni ii-task eniye nizinikwe njengekumkani kwakunye nekumkanikazi yamaXhosa. Yazi imicimbi enjalo Rachel, kakundiphi? Ewe bhuti wam, mna bhuti wam ngokunokwam ndicinga into yoba sizawuhambela izikolo bhuti wam, apho siboniswa ukuba ele ivoti abantu basixhasa, siphinde sabuya nayo ukuba ngaba sibuye nayo okanye sihambile sabuya safika sasimela isizwe samaXhosa ukubulela nokubonisa nokukhuthaza bhuti wam, kuba kaloku ndiyacinga into yoba ngelaa xesha ii-application forms for unyaka ozayo izabe sezivuliwe. So kulapho abantu abaninzi khona bakwazi, umzekelo abantwana ingakumbi, bakwazi ukufumana icham lokuba bakwazi ungenela. Sibacacisela uba ungenelwa njani, sichaze ngohambo lwethu, sichaze ngendlela yethu, sichaze ngemicelimngeni esiye sijongane nayo. Camakho. Alright, makhe sive kweli cala lingapha lo umphulaphulina ungena esithini kweli cala le-voice note. Molo mphulaphuli. Hello msasazi, ndingusiphosethu Mphothule esome kusenyumayini. Hayi ndiyabulela nje kwaba bandithi hayi basikhuthaza, basinike impumelelo. Basinike impumelelo, siyababulela ngoba bemane bevela neento ezibalulekileyo. Siyababulela. Siyababonga, sibabulela into basinika zona, basinceda ngazo. Nawe msasazi, nami ndiyakubulela ubabana ufika nabantu banasimana besinceda. Siyabulela msasazi. Bye ibe nemini Kosisiposethu. Siyabulela kweliya icala lingaphaya. Ke ngoku kuthiwani zithini ezi nkcukacha zovota ngoku, kuvotwa njani, kangaphi, yonke nje loo micimbi. Kodwa ke phambi koba nibe kanti niyaphendula apho, makhe sive lo ungena esithini. Molweni ekhaya. Hello msosazi, ndinguvuyani Sosanda apha eGqokothala. Ewurati. Ndiyabulela ngoba izinto ezininzi ziphuma apha e-Eastern Cape. Phuma apha e-Eastern Cape, inkosi kakhulu, siyabulela. Alright, lo mzuzu sizophinda siyojonga phaa emnxebeni uba ngaba bona abangene phaa ngefowuni bangena besithini. Imizuzu yam ngoku i-27 phambi koba sibe kanti siyayiqukumbela. Sivota njani ke mntaka Inga? Enkosi bhuti kwakhona. Xa kuvotwa ke bhuti wam, ilinki uyakwazi ukungena efowunini yakho uye kuGoogle, nalapho ke uye usethe Indoni Village, ungene ke kwilinki elapho uzawuzibona ke apho zonke izizwe ezikhoyo zidwelisiwe. Apho ke uzawufika ujonge isizwe samaXhosa, uzawubona, uzawuqala ubone uye ke kuMiss Indoni Xhosa, ufike ucofe uvoti. Wehle ke uye kuMiss Indoni Xhosa, nalapho ke uzawufika ucofe uvoti. Xa kuvotekile uzawubona la elaqhosa ucofa kulo uvoti siyatshisa ikhala libe luhlaza. Okay, uthi ungena kuGoogle ogqiba usetshe ntoni, Indoni Village, ne? Usetshe Indoni Village bhuti wam, okanye usenokusilandela kumakhasi wethu onxibelelwano, nalapho ke siye siyisherishe khona ilinki. Alright, iyavakala. Camakho msasazi, ndibaqhwabela izandla abo bantwana nokunyamezela amatyeli ade angaka bengatyhafi, beqhuba, bengenelela kulona unyaka. Ndithi baya kuvuzwa. Ndicela ubuza nje ii-challenges abaye badibane nazo kule ndlela bayihambayo, kwaye baqubisana nazo njani. Ndingulazola Kobese kuKomani. Matoku, imicelimngeni yonke into iba nazo ii-challenges apha endleleni, imicelimngeni ethile. Ukudibane nemicelimngeni apha endleleni, uye uqubisane njani nalo micelimngeni uye udibane nayo? Enkosi bhuti wam. Imicelimngeni yona bhuti wam ikhona kangokuba mininzi, ingakumbi kum mntwana oyintombazana. Umzekelo bhuti wam, ndiphuma kwilali yalapha eSterkspruit. Ukusuka apha okanye umzekelo apha, babakhona abantu abaqonda uba bakujongele ezantsi mhlawumbi bhuti wam. Bakujonga nje babona uba hayi angeke mhlawumbi ulenze ixesha. Umzekelo abanye banezinto abazithethayo uba angeke ulenze ixesha phaya, ubungubani wena. Zonke
uqonda uba sometimes bhuti wam ziyakwehlisa amandla kodwa soloko funeka ube ngumntu ozithemba uqonda uba ndiyazazi ndisuka phi, ndiyazazi ndiyaphi. Ukuqala kwam le ndlela yobuntombi akhange bhuti wam ndihlaliswe phantsi okanye ndirikruthwe okanye ndicengwe. Funeka uyazi bhuti wam yinto esuka emazantsi entliziyo yakho, uyenza ngothando bhuti wam, uyenza ngokuzinikela bhuti wam, uyenza ngamandla wakho onke bhuti wam. Lapho khona xa udibana nemiceli ibetha nje bhuti wam, uyaphakama uyazivuthulula kuba kaloku ufana nehashe elifaka amaketane bhuti wam, ujonge phambili awujonge emaqaleni bhuti wam. Nkosi kakhulu. Inga, wena uqubisana njani nemicelimngeni odibana nayo endleleni? Mandithule ndibulele kakhulu bhuti wam. Imicelimngeni yona ikhona futhi endingathandi ukubalula kuyo wena bhuti wam. Uthi xa uhamba izinto ezifana nenkinga okanye nendoni ungumntwana ongumfana uba lokhu ujongeleka phantsi okanye uba ngulaa mntu uba ngathi ndingathi ucalucalulo lona lukhona lunintsi bhuti wam, luba lunintsi futhi unqabile ukubana uba ngulaa mntu ujongelwa phantsi, uba ngulaa mntu ibharu. Ndathi ke mna ke bhuti wam xa ndandinenye interview kwalapha evukani FM ndathi akho nto yogqina ukuba ibharu ke ngulaa mntu umzekelo ndingathi mna isiteketi sona sinika umgatshane ndingasithandi nosithanda besisithi ngathi ungakazi ukuba isuka phi intsisaphi igama lithi ngathi. Kodwa phela umdalini bam ndifumene because umntu ongathi ngumntu ongatsiyo yonke into le ngumntu oseayo. Ihlobo endithi ndiqobisane nayo nale micelimngeni kuba ndizawuzi ubana ndiyacekisa, andithathi yonke into, andenzi yonke into ngoba xa ungumntu ongathi uyasinda kwezinye izinto. So bhuti wam mna ndingathi kuyanceda uba ibharu ngomntu oyibharu ngumntu osoloko kwezinye izinto engazenzi and ekungazenzeni kwakho laa zinto uyasinda ezintweni ezininzi. Kwekwadoda nitsho kamandi kwelaa cala lingaphaya mphulaphuli kawungene nawe nabo abantwana molweni ekhaya. Msasazi masifundise ke njikalanga. Mamele ngomdla. Intle into eyenziwayo msasazi. Uva apha kumatoku ubetha kolwimi. Uba yinzalwana yasemavundleni. Uva ubetha kwelwimi ukuba lona unabo ubuvundu, unabo ubusuthu, unabo ububhayi. Kuba ke ntazana sesigade uvota ngo. Ndikulala yakuwalaza pha eStexbridge. Kuwalaza. Alright. Nkosi kakhulu pha kuwalaza eStexbridge siyabulela. Masijonge nanko engena apha emnxebeni umphulaphuli. Molweni ekhaya. Molweni tata. Molweni mama. Yiza mama. Ndifuna ukukhuthaza abantwana tata. Ewe mama man. Kuya xa sinolutsha oluba likwazi into yoba lenze izinto. Yangaske bangaqhubekeka babheke phambili. Nofundo James Ethildini enkosi mama nomfundi siyabulela. Nantso ke indlela khuthaza yena pha kweliya icala imizuzu ngama-21 phambi kweyethoba intsimbi. Inkqubo ithi amasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Ile nto ke yenziwayo apha bona baqondi bangabasoze tu baphulukane neyabo imvelo. Masiva omnye umphulaphula ungene esithini kweli cala. Camakho ekhaya. Molweni msasazi. Molweni. Ngusesibe lo umbathana unonzapha apha eNgqovu. Kokuqala kukucela ukwazi njengoko eyenza iqhuba le nto intle kangaka, ii-challenge abadibana nazo kuba kaloku sincoma nje bakhona abangancomiyo, sixhasa nje bakhona abangaxhasiyo. Okungokunye ukuthi ningabuyi mva niqhubeleke. Siyayibulela into ethi kanti nalapha kwisiXhosa sethu bangakhona abangasivuselela. Ingathethanga kakubi ngelithi sigqila uzibona kwazi nto. Ngoku namhlanje kwilwimi lakuthi lesiXhosa ube nomntana omncinci ongabonga ngolu hlobo. Xa ebongayo kuve kubuhlungu kuba kaloku inqabile into enjena msasazi. Makahambe axhaswe, kungabhetele
noba kanti nalo mbutho wethu nalo rhulumente uphetheyo angabe kanti uyimamele into emile bunje. Abantwana umntana ongaka nalo bhuti ahamba naye into entle ngolu hlobo kubonakala exhaswa eqhubeleke phaa phambili. Ningatyhafi, senihambe kakhulu. Andiqala ukumamela namhlanje, kudala ndikumamele. Inyamezele indlela kakade ithi kiziye empumelelweni ibe namahlanda enyoka. Ndiyabulela nguCesibe Lumbathana uNonzaba. Inkosi. Xesibe Mbathane Nonzaba, inkosi kakhulu. Siyabulela, masiphinde sikhangele lo umphulaphula ungena esithini. Molekhaya Camagu mama. Oh, intombazana, umzukulwana wakabhayi. Oh, ningajiki bantwana bam, yomelelani, ningajiki. Noba kubi kuni, nyamezelani bantwana. Yimfundiso leyo kwisizwe esimnyama. Yimfundiso leyo. Abantwana mabajonge kuni, Oh, nifundise into entle esizweni sethu, nisiphakamisile isizwe esimnyama. Ndingumphulaphuli kuNtlalukana eNgcobo uMamvulane. Yho, nalapha kuthi ikhona le nkciyo, nalapha kuthi ikhona. Kange beme nombazali abahamba nabantwana bethu bangajiki, bajonge phambili. Nam ndithi phambili ntsana zethu. Inkosi Mamvulane, molweni ekhaya. Molweni. Siyaphila Khondo, kunjani ekhaya? Siyaphila, ndibulisa kulo magqiya zanabo bazukulwane, ndihalala. Camagu mama. Sinaye apha kwela semkhonjane eBholotha, ilali kuthiwa semkhonjane, ongu-Andisiwe Vinkqi. So ndithi phambili ngoba abazukulwane abasilalisi, balala bemi ngenyawo njengamahashe. Uxolo uba ndisho, ihashe alilali mosisasazi, yayazi nawe. Nangoku, ewe. Wakwabona wena ihashe lithe dudlu ngecala. Soze ulibona. Mamela-ke, abazukulwana bethu siyaboyika. Ndithi phambili kwabo bazukulwane, impumelelo ayiweli phambi komntu. Impumelelo imelwa ngenyawo. Athi amaXhosa afuna kumntu uzaphumelele ave nzima, anyuse iikawusi. Ayikho imali emhlabeni msasazi. Abo bazukulwana aba ndithi halala, mabenze igalelo nakwabanye abazukulwana aba siboyikayo, silele nje bankonkoza inkosi msasazi. Nkosi mama, ndiyabulela. Nkosi msasazi, nathi utywala nkosi. Camagu, nkosi kakhulu. Siyabulela ke kweli icala lingaphaya. 17 yimizuzu ibethile phaa intsimbi yethoba. Nanku kweli cala lingapha uNdlovu sithi yena usecala sithi Camagu Ntsundu, mna ndicela manze baphinde mani bakhe batsho imibongo. Ndibambe ubhutana lo naye sele ezogqiba. Ndicela xa benethuba seke baphinde basibongele. Utsho uNdlovu kwela cala lingaphaya. Hayi ke inoba niza kumnceda uNdlovu phaa. Khomleza ungenadolo ke Inga, ngoba belicela uthethana ngoba uNdlovu nawe kwelakhe icala ke. uNdlovu akuni naye funa umbongele phaa. Molweni ekhaya. Molweni Ngqongo. Molweni Uthetha mama. noMazibula apha eQwebeqwebe. Inga ntakandini, zintokazi ndini. Siyavuya apha eMzantsi, noko kubekho ihlumelo, sibekho ihlumelo. Halala. Nkosi Mngqongo. Nkosi eQwebeqwebe, siyabulela. Imizuzu ngumkhono phambi koba sitsho sithi intsimbi yethoba. Phulaphuli weVukani Community. Injani nje ningayosibukela mani, niyibone le ndoni le ngelishwa ke ikumkani kangikwazi ungena kobu buxhakaxhaka bale mihla, naye beniya kuyibona phaa. Molweni ekhaya. Molweni tata, kunjani? Kuhle Khondo, kunjani ekhaya? Yaphila nada Khondo tata. Hayi mani, simamele kakuhle kamandi bhuti manapha. Iyakhuthaza le nto yebundonikazi. Ewe tata mani. Eyona nto ikhuthaza nabantwana abasakhulayo.
bakwazi ukuziphephisa kwizinto ezingezizo. Kwabantwana bangoku into abayingxameleyo zezinto ziphandla apha. Ngoku uyabonisa lo mntana into yoba nabanye abantwana basengakwazi ukuyenza le nto. Nakulo mfana naye uyabonisa into yoba ukukhula ebomini it's not about uzifake kwizinto zonke ezenzeka apha emhlabeni, ukuziphephisa. Kwelinye icala ke kuye kuthiwe kwaXhosa xa uphepha okanye xa uzisusa kwezinye izinto ukuzikhulisa ebomini ukunikeza ngakumbi ubuphile. Ewe sonke sizawuya ekufini kodwa xa uziphephisa kwezinye izinto uye ubomi bakho bube bude. Uyasibonisa ke into yoba nabethu abantwana abasakhulayo iyasikhuthaza into yoba sikhangele indlela zoba bakwazi ukufikelela apho bakhoyo. Sibanqwenelela ukuthi uThixo abe nabo nalapha bazawuya khona. uThixo azabe secaleni kwabo namanyanga mawabo. Phambili lona lapha icala embeleni. Olomu, inkosi kakhulu. Nanso ke indlela watsho umphulaphuli pha mntakakobese uthi hayi mana unobaveza sibabone babanjani. Ka uye phaa kuVukani Community Radio, uya phaa kula Facebook uthi Vukani Community Radio, silive phaa kuFacebook. Niya kuyibona ke Indoni yona kwela cala lengaphaya uMatoku ngelishwa umntakwethu akakwazanga yena ukungena phaa kwela cala lingaphaya. Kodwa ke xa usiya phaa ku ezo Amasiko nezithethe eVukani Community Radio uya kuyibona iposta phaa besiyifakile. Njaqo ke mphulaphula eVukani Community Radio, manjonge kweli cala ze sibuye siphinde sibuyele phaa kundwendwe zam. Molweni ekhaya. Molo Castero, Molweni. ndibulisa nakwezo ndondo zakho zincinci zimbini. Castero, ndifuna ubakhuthaza mana abantwana, ndithi ntenga ntakandini. Impumelelo isentabeni, ilandwa entabeni. Mabenze sebenzile bangatyhafi. Ndibanqwenelela okuhle kodwa ndibanqwenelela impumelelo namathamsanqa. Ndiyacela Castero manze bakhe bayiphinde phambi koba baphume indlela ekuvotwa ngayo uba kuvotwa njani naze bakhe bayiphinde. Nkosi Sisithemsi Kamatyalana ngapha kuKomani 12 sele imkile ingathi eli xesha libukhawuleza namhlanje. Mphulaphula eVukani Community Radio. Andazi loba nilungele nandi ngoba into endiyifunayo ngoku andifuni le nto iphinde siphazamise. Ndifuna sincede uNdlovu apha ecala lo besithi ucela ubonke. Andazi loba senilungile kwelo cala leni bangaba ningampha nje into ethile apho kuni. Matoko, make ndiqala apha kuwo. Zinqwanganqulise nkqubabuchopho maqaba omthikaqamata liqanqazile liqaba liqiqile ngokwasengqondweni imbelukazi equtha umnqumo oqetha unqumathi ewe kaloku iyabhomboloza le ngqondi ingqondi iqiqileyo yasematogwini intombi mani ibhinqile nje iqaba imbola. Ndivuleleni kaloku ndizokucakatha ndibhentsise nto eza kuba sisisombululo kule ngxuba kaxaka exakela amaxhego kaXhosa elakusabela. NguRachel wakwaMpela, ndingumamtoku ke mna ke unconde neentshaba ngenoomenza nto ke phofu abulawo abutsolo bentonga. Ndingumtshana phaa kobhayi okhethe inyoka emnyama ecandisiziba omsuthukazi isizukulwana kaloku phaa komgxwerha ogxarha osiyoyoyo omahlahlana ihlahle lethu lapheshwa kumlambo laza lasole mrhuqu. Ndiphuma kwidolophu yaseSterkspruit kwisithili saseheshele kwilali yakwaNkubane phantsi kwenkosi utata uNkubane umkwena ngokwakhe ngendimkhahlela nto nje kaXhosa ibhinqa alikhahleli kananjalo nobuntombi bam abundivumeli. Ndiyintombi nto ndiyile ntombi enyathela sisiphuka iziduli laa ntombi ichama gqebho kumhlaba laa ntombi mani ethi yakuhamba kunyikima umhlaba ze bakhala abafana bathi yiyo yayilinyikima kanti hayi kufika intombi nto. Ndiyindoni ndiyintando neqhayi yaseAfrika onkaba neengcambu zandele kumhlaba waseAfrika. Ndiyathembisa ukunyaniseka nokuthembeka kwisizwe sam. Ndiyikumkanikazi yesizwe samaXhosa ndimela amaXhosa. Enkosi. Mathiyotha bethuna hayi watsho kamandi mani. Your Pisani District broadcaster. VCRFM. Your Pisani District broadcaster. Masiye mntakwethu. Zavakali izinqumatoto
kuba kaloku ndingqisa ndihamba ndingqise ndigqusalaze hlobo intombi lebintuyo bayive umama bendomphelela kuba kaloku ezasemantsotini inkomo azitye bangazibheketheke zifanele intana iphela zithi kumfazi nendoda ezeli intombi nalisoka ukwenza njalo ndiyaphikisa ama-Afrika amahle ndisithele ngoba igama ngu-Inga elo khokho ngumkhalali njengomntu ngolungubhengisa umnyoba umdlulu ucebisa untombi kwizekhaya ngokuswela umalusi uma ufunda uthambulenini kube likaxamlisa isifehlefehle ndibubuya benyatho ukuthi kusongwa kube kusombuluka ndilihlube elinzibozimbe neenkomo zalo ezibangixotha mhlophe ngokwena inkozana nethukela ndingumzukulwana komjelo bhakuzokheleshe oqhubulayo sojeza usobhaca omalandelwa zintombi sithi zibheke zibe zinene kaloku ube umjeli inkosi ndisisizukulwana ke phaa komjelo obhakuzokheleshe ndingumthwana ke phaa kodlamini ozizofaka zonke onjewubonani yena omthathela ogugula amagwala oziza amazizi amnyama neenkomo zawo ezimaqatha mhlophe ngokuwena inkonzo nethukela ndingumzukulwana phaa kosikhosana omdungwa onovapho onogamase omsikamhlanga nduthiya qha zonke izizwe zabikelana zathi ngaba kwasikhosane madoda iinkomo zamandebele ndisisizukulwana ke phaa kotshezi omilase odalambo onjilo okwenza nemnyama ecanisizima onyoka emnyama ebhabhemasini madoda ndisisizukulwana phaa kodwaka omayasokhagidi ojotela obabunzephishinka njengodaka abantu abahle nabasebephethe izikhali ndiphuma kuphondo lemakoloni kwidolophu yasenqamakweni kwilali yasekuhlaleni phantsi kwenkosi ubhekizweni kanguka kodwa ke naye khothaba phantsi kwekumkani esizwe samaXhosa into zikangintanga kakhathabe into zikamalangane suke kwathi zole cwaka tu akwazi nazona iingilosi zamazulu kuba kaloku umngeni lixhoba lomxholo wakwaXhosa ndixe luzichaxheleni ndihle booxholo kwale amatshalanga zemisela amahlungulu ashabeshasha khona ukuze afumane ukufika kuba kaloku ndingomXhosa-xhoko ezinyongangxingwanga ocebiswe ngokuxabisa amasiko loo nto ke madoda bhonga ndibhabhumla ndisithi inkcubeko yam libhongo nekhaya lam yekeni into zakwethu ndibethe ethanjeni kuphume umongo ucace ukuhloba nokubhitya ndithi mathola nyengwanje kudlelana ndiyacamagusa Abaka. uCastello sisiganda sombongo igandaganda yewilisi igorha nereyidiyo Nanso-ke indlela mphulaphula evukani community radio kweku isixhenxe qoba jule imizuzu phambi koba sibe kanti siyabakhulula kwela cala lengapha yamolo tata umsasazi mandibulise ebantwanini ndibulele into entle abayenzayo hambani bantwana bam ninqandwe ezinkwenkwezi ngumamumdaka eqoqodala lo utshoyo kweli cala lingapha nguba nomnye esingafikelelanga kuye alright okay masiqala apha emnqabeni sive uba ngaba ungena esithini mphulaphula molweni ekhaya Castero molo tata kuhle kunjani mgcina ndiyaphila mna unjani wena kuhle Castero khonde efondini ndifuna nje ukuthi kwabantwana mani ukwanda kwalowo ngumthakathi mani mabahambe babheke phezulu mani yes njengoba besetshile ukuthi sithembe la SMS line yabo ku-SMS yakho usuke bayishiye xa bemkayo okay bazokwenza Nkosi mgcina yabulela alright camakho ntinga ntombazana amaqobokazana ngalala endleleni alahlekile nguvuyani Sosanti eqoqodala Lady Frey lo utshoyo kweli cala lingaphaya ukhona ekhaya ndiyakuninika ke ngoku into yokuba ngaba umntu uyawutsho nje amazwi wakhe wokugqibela emva koko ashiye amakhasi wakhe onxibelelwano afumaneka kuyo khona ukuze abaphulaphuli banilandele emveni koko ke niyawuphinda ninikise ngala hlobo beniyibeka ngayo uba ngaba xa kuvotwa kwenziwa njani ukwenzele nabo okay kodwa ke uba ukho kula makhasi onxibelelwano kwaze njani mandininike nje amazwi okugqibela sizoyivala masiqale apha kuwe nkosazana Enkosi bhuti wami. Amazwi am okugqibela bhuti wami kubaphulaphuli ndiyabulela. Ndibulela kakhulu ngenkxaso, ndibulela kakhulu ngamazwi wabo. Ndiyawathatha bhuti wami ndiwasebenzise ukuba bayithethile into yoba kuko konke okuthethekayo okungasindawo ze ndikubeke ndinyathele kuwo. Zonke ezinye izinto bhuti wami ezingakhuthaziyo kule ndlela yethu mandizenze izitepisi ndiqabele kuzo khona ukuze ndinyukele. Ndiyabulela kakhulu bhuti wami ngamazwi enkxaso andivuselela. Ndabuyelela lithemba bhuti wami, ndabuyelela lithemba.
ela kakhulu kubaphulaphuli ngenkxaso. Bhuti wam siyafumaneka. Okokuqala mandiphinde ndicacise kweli cala lokuvota. Ikumkani yami ibiseyitshilo bhuti wam uba ungena kwipage ebhalwe Indoni South Africa. Xa ungena ustrola phayana ikhona ilink oyocofa ze kuyo kuzawuvela zonke ezinye iintlanga uvotele emaXhoseni. Xa ungekavoti bhuti wam iye iveze umbala obomvu, xa sele uvotile iye iveze umbala ogreen. Ndiyafumaneka ke bhuti wam kumakhasi onxibelelwano kuFacebook nguRachel Mpela Rachel. Xa ungena kum kwiposti yokuqala bhuti wam ndiyifake ipin, ikhona ilink phaya yovota. Indoni Rachel Mpela nakhona zikhona iivideos ezichazayo uba kuye kuvotwe njani. Ku-Instagram ndinguRachel. kuWhatsApp bhuti wam kubaphulaphuli mhlawumbi bazawufuna uba basincedise ngovota, umhlawumbi izawubasokolisa into yoba baye sonxibelelwano. Ndiyafumaneka kule nombolo ka-078 071 74 10 405. Mandiphinde 071 74 10 405. Ikhona ke bhuti wam ilinki yesibini apho uye ubhuste khona ii-votes. Nakhona uye ucofe kuye kusangqo apha kubhusta khona. Nge-R5 ke umphulaphuli xa sifakele i-R5 bhuti wam siye sifumane ii-votes eziyi-30. Nge-R10 siye sifumane ezi-100. Yiyo loo nto bhuti wam ndishiye nenamba yam yomnxeba. Umzekelo mhlawumbi abanye abaphulaphuli abanazinto zeteknoloji, mhlawumbi umzali angakwazi ufaka imali athi nani bantwana bam votani, sikwazi ke ukuba sikwazi uyifumana iivoti zethu. Enkosi bhuti wam. Wow. Nkosi Matoko, Nkosi Matoko. Masize kuwe ke Ndlovu kwelo cala. Ndibulele kakhulu ndifuna uthatha ithuba ndibulele kakhulu ngethuba elisinike lona. Ndibulele abaphulaphuli bonke, ndibulele abazali. Aba namhlanje ndibuye ndayifumana laa ntsingiselo ithi kaloku umfazi uzalele enye umfazi. Abaphulaphuli bezikani FM bandibonelile. Ndibulela kakhulu wonke umuntu ondixhasayo, ndiyabulela kakhulu. Inkxaso yenu yiyo esenza sisoloko sithobekile, yiyo esenza sithi namhla sicinga uncama, sithi namhla sicinga ukuphambuka endleleni, kodwa sicinge izincomo esinika zona, ikhuthazo nisegqono ukusinika lona, nothando nisoloko nisinika yona. Lilo ke olusiqinisa usomeleze kule ndlela. Ndiyabulela kakhulu bhuti wam. Mna ke ndiyafumaneka phaa kuFacebook Inga Mkalali. Alright. Kawuphinda uye wavakala kakuhle ke apha kweli cala kumakhasi onxibelelwano. Ubusithi ufumaneka phi Ndlovu? Ndifumaneka kuFacebook ndingu-Inga Mkalali. Okay. Alright. Inombolo yakho awunoyishiya ukwenzele ke abanye abafuna iinkcukacha zithe. Inombolo yami ithi 063 355 9069. 063 355 9069. Enkosi. Nkosi kakhulu. Kwekho madoda ixesha litshaba bese awuthetha ke kude kuyowusa wena nto nje ixesha lisekho ngakuthi. Masibulele kumkanikazi, sibulele nakuwe kumkani. Siyawuphinda ke emveni kokuba zonke izinto zenzekile sinikhwebe, niphumelele ningaphumelelanga, nibuye nizonika abaphulaphuli beVukani FM ingxelo uba ngaba imicimbi ehamba ngoluphi na uhlobo. Nilale kamandi, ndiyabulela ngexesha lini. Enkosi bhuti wam. Enkosi. Alright, masiyibambe njalo mphulaphuli weVukani Community Radio kweliya